Nos ta bai bèk na e skolnan básiko. E problema sosial na Aruba ta un problema grandi. Dikon no tin un sociale werker òf un psikoloog pa kada skol òf pa kada dos skol na Aruba pa ku e problema aki? Òf kiko ta e kousa di e problema? Sí, ora mi a bira minister, nos a wòrdu geshòk dor di e notisia di e dos muchanan na un skol ku pa a disparsé durante vários luna i despues a resultá ku nan a wòrdu asesiná dor di nan mes un voogd ku a shòk ful nos komunidat. Esei ta nèt mi tabata algun siman minister. Anterior mi a bin ku un plan ku mi a yam'ele e multidisciplinair zorgteam pa regionnan. E ta un team multidisciplinario ku ta ambulante i ku ta kontené psikólogo, trahador sosial, ortopedagoog i e diferente profeshonalnan ku ta traha den un team pasobra bo mester tin un approach multidisciplinario pa atendé e temanan aki. I nos a start ku e promé team multidisciplinario, ofisina na Maria Colegio, SCOA. I despues di un par di luna, SCOA a ordená mi den bintikuater ora saka e team for di einan, saka tur computers, ruim op e ofisina i disolvé e team, ku tabata hasiendo un ekselente trabou pa e skolnan di SCOA, pasobra SCOA tabata, ora mi a bira minister, tabata reklamá mi ku nan no tin sufisiente trahador soshal. Ma pone ful un team multidisciplinario na nan disposicion pa despues ricibi e trato ey cu no ta afecta ami como minister. Pasobra mi a mi tin mi bida caba, no, bo no ta hurt mi, bo ta hurt e muchanan cu a keda sin un team multidisciplinario. I despues ku mi kier a implementá esei, a bin resistensia. I te na último nos no por a logra realmente pasobra si no tin e boluntat, si tin resistensia, bo no por implementá un plan asina aki di forma timnan multidisiplinario ku ta atendé e problemátikanan aki. I esei ta hopi lamentabel pasobra e nesesidatnan ta keda einan.